Selamat berhari Minggu dan selamat beribadah. Maranatha. Tanggal 10 Desember tahun 2023, di Jemaat BNKP Sirete Resort 3, Desa Sirete, Kecamatan Gido, Kabupaten Nias, Sumatera Utara. Pengkhotbah Bapak Pendeta Emanuel Gulo, S.Th. Zakharia pasal 9 ayat 9 sampai ayat 10. Bersorak-soraklah dengan nyaring, hai puteri Sion, bersorak-sorailah, hai puteri Yerusalem. Lihat, rajamu datang kepadamu, ia adil dan jaya. Ia lemah lembut dan mengendarai seekor keledai, seekor keledai beban yang muda. Ia akan melenyapkan kereta-kereta dari Efraim dan kuda-kuda dari Yerusalem, busur perang akan dilenyapkan, dan ia akan memberitakan damai kepada bangsa-bangsa. Wilayah kekuasaannya akan terbentang dari laut sampai ke laut dan dari sungai Efrat sampai ke ujung-ujung bumi. Maranatha, Ya'ahowu, F. Gulo. Ia ba hulu Nono Galide si alawe. Ba ihori gureta ba wanuwö ba mado Geferai, ba he kudo ba Yeruzalema, ba he fana ba wanuwö, ba nihori dania, ba fa böi fasuwö iŵa'ö ba soi niha misa. Ba oi barö mbawania so i'otarai nasi ba zi tambai, numalö ba nasi ba zi tambai tanö sa. Ba i'otarai mboto oi Farati, numalö ba wondrege danö. Irugi da'ö taroma li Lowalangi. Ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ma'owai ita, Maranatha! Ya'ahowu! Na laŵa'ö Maranatha ma'iki bawa. Hana, artinya Maranatha andre fa'atohare Zo'aya. Dozi ita owua-wua dödöda. Andrö labali'ö kelompok Maranatha döi da'ö, börö sobolo-boloi So'aya ira ba wa'atohare. Mafuli ma'owai ita, Maranatha! Puji Tuhan. Amin. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso.